Wel, awe nos ta discuti, of ja, nos ta trata e landsverordening di instelling ministeries. Y nan ta unda pa ley, nan ta dicta cua minister ta encarga cu cua cartera. En berdad mi a entrega un mocion pasobra mi ta kere wanneer pueblo sa ta tin un baimenti bin over di e tempo di e LEM, e contenido di e LEM y con tur esaki a wordo treci dilanti. Pero nos tin tools den parlamento tambe pa trece cambio cu e procesonan ta bay. Esey ta loke mi mocion ta sugera. E no ta un mocion pa gobierno, e ta un mocion pa nos den parlamento mes. Cu nos mes por bin hunto, trata y traha riba un ley con nos por structura e LEM. Esey e tempo cu ta wordo introduci, contenido di esaki, y e por wordo carga di tur fraccion tambe den parlamento, paso tur fraccion ta representa un asiento y afo di pueblo. Cual e pregunta na contestacion tambe cu sinti con a contestacion di boso banda ta pregunta tambe pa locual ta coalicion, pa locual ta LEM? Si, bon, mi a enfoca un tiki mas riba pregunta over di salud mental y cu esaki ta cay di cartera di sociale zaken. Maar mi ta bisa esaki varios biaha y no solamente cu mi atencion, e mester prioridad, pasobra pueblo ta sufriendo inmensamente pa loke ta trata na salud mental, pero tambe con pa mantene un bista global riba problematica, na momento cu bo ta saca di volksgezondheid, di salubridad publico, con pa mantene bista riba trends of cos cu ta pasa, anto bo por, ja, trek conclusies na esaki tin di haber cu salud mental. E minister encarga, esta minister Rocco Chong, a duna su contestacion, pero m'a haci pregunta tambe na minister 2 siman pasa. Mi ta wardando e contesta riba esey pa mi tambe por analisa si esaki ta loke pueblo kier tambe den maneho. Por tin cu dedica un reunion publico, kisas aparte, di comprende hasta e oposicion y yama uno tambe, pero tin no hay oido, algo cu bo pusha tambe. Sigur cu si. Mi ta wardando mi contestacion pa wak ki rumbo nos tin cu bay con e rumbo aki mester bay, pasobra manera mi ta keda bisa, e mester bira un prioridad. Indo back na e Raad van Advies a duna un rapport tambe cu ta kisas desconseha tin ocho minister con raiz ta wak esaki, mirando cu toch un parte estrategico importante di locual ta e coalicion actual pa e reparticion di ministerio. Claro. Si, mi a lesa e rapport di Raad van Advies, inderdaad, nan tabata na aconseha tegen di aantal ministers dan. Pero bo cu personalmente ta dificil pa bisa algo over di trabou, especialmente ora tin tanto reto extra cu dilanti, incluyendo esun cu ta bin cu e landspakket. Trabou tin, e trabou ta hopi. Awo, nos por discuti si 7 of 8 minister, pero manera awor treci dilanti, si ta 7 minister, mas adviseurs nos no ta minister di. Anto mi ta prefera yo pone responsabilidad di un minister, anto wak nos por sigui cu e trabou y Esaki overweeg e peso financiero, naturalmente. Si, pero manera m'a bisa, no? En bes cu si en bes el a bay un minister extra, si nan lo a plaats e di 7 minister, e pregunta ta si lo bin hopi mas adviseurs pa atende cu e trabou. Pero awor nos por responsabilisa e minister y e 8 ministernan, pa e trabou cuminsa awor asina.